Галанчожа кӀошт иза туьйранийн мохк бу, шен чохь Ӏаламан хазна а, къовламийн низам а, бакъдерг хьулдина лаьмнаш долуш. Ницкъе амал йолуш мохк бу иза. Дуй меттан къонахийн дош лелла. Лаккхара мехалла а цара адаман сий лаьрра. Тахана а цу заманан лар янза ю. Дийцарехь доцуш, доьналле адамаш хиларан тоьшалла а, бӀаьвнах дисина баххаш а историн кӀайн томмагӀаш ду. Кхуза дӀадигина бераш таханлера къаной бу. Церан эсехь диснарг мерза гергарлонийн уьйраш а, тӀулгаш юккъехь дӀаяхана бералла а, хала дахар а. И мел хала хиллехь а, кху махках къаьстина Ӏе ца лиъна-кх царна. ХӀинцачул а 77 шо хьалха хадийна зӀе кхин ца хӀоттуш, арентахь баха бисна уьш. Амма тахана церан берийн берашна маршо ю, хӀара мохк кхио а, дайх йисина хӀусамаш юхаметтахӀитто а, кешнийн кечаш цӀинъян а. Цу паргӀатоне сатуьйсуш хийла да а виси кху лаьмнех хьега. Таханен оха юьхьарлаьцна Ӏалашо пеша а чӀармах кхача аьлла ю. Хьалха ваьлла кхузарчу меттигех дийца вац вайна. Вайн бӀаьргаш гуш долчо яханчу хенан ма-дарра сурт доьлла. Яханчу хене хьаьжчи, вай дайша а, дедайша а хьегначух дуьстича, вай лов зама хала яц. ХӀара меттигаш куьг дезаш ю, мало а йоцуш. Шен заманчохь мангал тохаза меттиг ца хуьлура олура, хӀинца кхолъяьлла го аренаш. Дика а, вон а, юьртан схьадаро а вайна хьалха декхар дуьту, ша схьаваьлла орам цӀена лелор. Цу агӀонна къера ца бисна пешхой. Вайна го Гуж-аренахь Якубов Шамсуддис яйтина меттигаш. Башха сурт делла бӀаьвнан комплекса а, маьждига а. Серлаяьлла бӀаьсте тӀеийжиначу лаьмнашна тамашийна асар доссо. Кхуза вар а, вахар а шен гучу хьолаца хала делахь а, хӀара меттигаш езаро а, валаро кхузарчу кешнийн охӀлане а кхаьчна, Дала гечдойла шуна аларо мукъане а, эсанийн куьг кховдор дара-кх бохург хьалха а лоьлхуьйтуш. Гергарлонаш ма херделаш, гергарлонаш хӀитталаш баьхначу дайн лорах а хуьлуш, марзонийн пусар дан лаар ду вай кху лаьмнашка схьалелар. ХӀоразза а яхана зама карла а йоккхуш, хӀара мохк безаран букъа тӀехь хӀоттаелла гергарлоно а кхуза дӀа ца даххал дегайовхо кхуллу, кхин а кхуза юхаван Ӏалашо йича. Безам хетар ю хӀара меттиг кхузахь баьхначарна, хӀунда аьлча церан ерриге а бералла ламанца бежехь, жехь, кхаш тӀехь дӀаяьлла. Вахаран хьелаш къинхьегаман гурашкахь хиллехь а, ког биллал меттиг бӀаьрг Ӏуьналлехь йоцуш ца хилла церан. Лаьмнийн ярташкахь кхиъначу берийн самукъа, кхузарчу арентахь идар, аьрга а кхиъна стоьмаш баар, хи тӀехь лийчар, рогӀе лелар асаршкахь къахьегар хилла. Цу хенахьлера берашна дайнарг хӀинца таханлерчарна гӀенахь гурий техьа. Кхуза веана хьалахьаьжча хетало, цу лаьмнийн баххашка дӀа а кхевдина схьаэцалур ду ло, оццул лула хала хӀоттаелла кхеран. Шен Ӏиллар башхачехь, хазачохь ду чӀармахан. ХӀордан 2000 чаккхарма лакхенахь Ӏуьллу чӀармах. Нашхан дехьий-сехьий юьйш, кера юккъехь берца буьттуш санна, кхунна гонахьа дӀатаръелла Ӏохку, ТӀийст, Хьайбах, Хьижиг, МоцӀарх, ХӀийлах, иштта кхидӀа а цӀераш йолу лаьмнийн ярташ. Некъ Ӏуьллу, буц яьлла, бацбина тоххар. Цо цхьа а цхьанхьа а кхин вуьгур вац. Орцанна гӀо оьшуш, адамо мохь тохарх дуьхьал цхьанне а жоп хезаш дац. Ца хӀуьтту ловзарш а, я тезеташ гӀийла, ца дугӀу кешнашкахь аьлхана чурта, бераш а ца уьду, левзинарш хийла, йицъяран къораллехь дӀатийна юрт. Стаг дуьхьал кхетар вац, маршалла хатта, я йоӀа хьажаро тухур дац ан. Мехаша лоькхур ду гарманан латта, бен доцуш я тайпа, я орам хьа. Кху арахь упханийн тийналла Ӏуьллу, цхьаммо а боккхуш бац нош белла хьач. Адамаш доцучохь ма ирча хуьлу, зама а хетало дӀауьдуш лач. Вирзина со кхуза, дай чарташ хьаста. Сан аьтту я бохам балха бан хьоь. Безачийн бӀаьргашкахь Лехьа еш бӀаьсте, куц-метта хӀоттадан сан нохчийн чоь. Довхачу бӀаьрхиша яга йо беснеш, бӀаьргаш чохь ешаш ю къастаран дохк, оьшуш дац Нохчийчоь хастаме дешнаш, декъала хуьлда хьо, дай баьхна мохк. Дела ма ончурт ду хьо да. Мушт ийстахь ма хиллара. Саркофагаш йолуш ю кхуш. Шира кешниг етта йолчу тӀе ду. Дийно сарралц бинчу некъо а, девзинчо а жоьпалле озадо тхо. Ван веана дӀавахар ша ду, хӀара меттиг нахана шен исбаьхьаллица йовзийта лаар ша ду. ХӀора тӀулг, Ӏин, басе къапалг, беца хелиг шен-шен тидо езаш ду, терганца дисахь, да там бу кхара бохуш. Ӏевдина лаьттина хӀума дӀахецча, Ӏаба гӀерташ хуьлу-кх. И санна юха а хӀара меттигаш вайн бехкам бан кхоьру ша дерриге а лаца гӀерта, амма массанхьа а ца ларо. Цхьаннах бӀо ца хуьлу. Вай дог тешна а Ӏа, шен-шен тӀегӀа схьа а лоцу кегийнаш, талламан аренаш лелор ю аьлла кхузахь. Вешан хӀуманна вай дола ца хӀиттахь, нах хӀуьттур бу цунна дай. Ламанца хила хьовса, эца ду шайн. ВорхӀазза хезначарел а гинарг тоьлла олуш ду шуна. Ӏаьно лацаделла дегӀ меттах а даьра, дайх дисина висечу карла а дохура, коьрто са а доӀара, дохко девр дац шуна. Дала вешан халкъана эцна Ӏалашдан хьекъал а, кхетам а лойла вайна.